mam. Nie do przebicia skała, bo nie do życia ten palant. Przecieram oczy, desperat pomocy, chcę pomocy. Syzyfowy głaz się toczy, ciągnę losy, ciągle bossy. Pali gleba, z towarem biegam dla chleba. Daj zabrałam na mewach, że opiewam, ja to dewiant. Zdechnę, to w piekle, mam miejsce zapewne pewne. Niepewne szczeble, kneble, ze mnie zdjęte, kroczę węgle. Orędzie w obłędzie, reguł dekret, oto przekręt, oto sekret, że defektem, efektem to jestem ścierbem. Według litery prawa, giwery dawaj, napad na bank. Zamach na świat, kara dla psa, parada trwa. Trafiam szlak, trafiam na szlak, układam plan, znów upadam tam. Nie ufam wam, zostaję sam. Życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew, momentami jadowite, skalane problemami. Życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew, momentami jadowite, skalane problemami. Spoglądam w duszy głąb, duży błąd, burzy spokój, wróży front. Z różnych pokus słyszę gong, jestem gotów. Mrok widzę wokół, widzę zło, czuję niepokój. Nie prowokuj, bo wam ogół może dojść do kłopotów. Czekając na wyrok, wykonuję moje ruchy. Poznałem ciebie żmijo, specjalnie nie czuję skruchy. Nieraz życie satyrą, zgotuję drogę do puchy. Niosę ze sobą kilo, w który rozjebuje mury. Załóż moje buty, zobaczysz czy będzie ci wygodnie. Jesteś zepsuty, jeśli tak to wejdziesz niespokojnie. Znasz te nuty, to tym samym zagrasz dźwiękiem melodię. Jestem wczuty w ludziach, dostrzegam z wiekiem parodię. Nie jestem miły, żaden ze mnie pan dżentelmen. Bliżej mi do piły, na złą drogę szedł Superman. W codzienności widzę ferment, bezczelności mam oręże. Szydzę się, brzydzę, mam niewyparzoną gębę. Życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew, momentami jadowite, skalane problemami. Życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew, momentami jadowite, skalane problemami. Nie wystawiaj mnie na próby, nie zniosę, nie mam tarczy. Nie doprowadź mnie do zguby, ten człowiek cały czas walczy w sobie z demonami, cios za ciosem. Jestem twardy, broń wyceluj, niech wypali. Po drugiej stronie będę czekał przy piekielnej bramie. Twoja dusza spłonie, to przyrzekam. Zostaw testament, hipokryzja, ślepota. Jedna wizja to Golgota, zła decyzja to jest knockout. Ojczyzna moja droga, słyszę głos mamo mamy, słyszę wprost ze ściany moja złość. Jestem cwany, taki los jest mi dany. To mój ból, który zamieniam w arsenał. Wokół sól trzęsie się ziemia, szerzy się epidemia. Na granicy psychozy wielu z nas z tym się zmaga. Urzędnicy to pasożyt, dla nas czas to zagłada. Wymaga zasada, wkrada zdrada, szmata pada. Tequila dana gada, napada to równowaga. Życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew, momentami jadowite, skalane problemami. Życie, opisywane tysiącami liter, zalane falami bitew, momentami jadowite, skalane problemami.